Meie seekordse video teemaks on algebraliste murdude liitmine ja lahutamine. Mis teie arvate, kumb seen iseloomustas seda, kuidas käib murdude liitmine ja lahutamine? Ja mille poolest iseloomustas? Saate selle üle veel järele mõelda, sest ma hakkan video teemaga vaikselt peale. Ja küll me varsti jõuame selle vastuseni ka. Selleks, et algebraliste murdude liitmisest ja lahutamisest aru saada, peaksid sul olema mõned eelteadmised. Neid asju oleme ka korranud ja õppinud eelmistes videotes. Näiteks sa peaksid teadma hariliku murru mõistet, algebralise murru mõistet ning oskama algebralisi murde taandada ja laiendada. Ja nüüd õpime, kuidas algebralisi murde omavahel liita ja lahutada. Aga enne kui jõuame algebraliste murdude liitmise ja lahutamise juurde, kuluks hästi ära veel üks kiire kordamine. Kuidas käis harilike murdude liitmine ja lahutamine? No oletame, et meil on näiteks 2/5 ehk 2/5 ja 3/5 ehk 3/5. Tahame need kokku liita. Mis me saame? Ma annan teile kaks varianti. A 5/10 ja B 5/5. Kumb on õige? Ja õige vastus on B ehk 5/5. Miks? Sest me ju liidame ainult lugejaid. Kuna mõlemal murrul on sama nimetaja, saame lihtsalt liita 2+3 jagatud 5-ga. Ja see on 5/5, eks ole. Või kui me lahutame 3/5 2/5, siis saame tehte 3-2 jagatud 5. Me võime seda ka järgi proovida. Võtame ühe väikse šokolaadipatooni, jagame selle 5 võrdseks osaks. Ja siin on meil näiteks 2/5 ja siin on meil 3/5. Ja kui me need omavahel kokku liidame, siis mis me saame? 5/5, eks ole. Aga mis me siis teeme, kui meil on näiteks 1/3 ja 1/2? Kuidas me neid omavahel liita võiksime? Ma annan jälle variandid. A 2/5, B mingi muu arv. No kas me saame neid liita samamoodi, nagu me enne tegime? Et lihtsalt näiteks murru lugejate ühed omavahel liita. 1+1 jagatud, mis iganes sinna alla siis tuleb. Kuidas tundub? Ei. Miks mitte? Sest murdude liitmiseks ja lahutamiseks peavad murrud olema ühisel nimetajal. See tähendab, et murrud peavad alt samasugused olema. See on nagu meil need kastid. Tehet saab teha ainult siis, kui kastid all on samasugused. Siis me saame need esemed kokku panna. Kui kast all ei ole samasugune, siis ei saa neid kokku panna. Ja see oligi selle alguse video mõte. Aga kas siis 1/3 ja 1/2 on üldse võimalik liita või lahutada? Või äkki ongi lihtsalt täiesti erinevad ja üldse kokku ei käi? Ikka saab neid liita või lahutada, aga tuleb natuke vaeva näha. Kuidas? Selleks on vaja murrud viia ühisele nimetajale. Võtame jälle vana hea pitsa näite ja vaatame selle näite läbi, kuidas see toimub. Nii, praegu mul on üks pitsa jagatud 3 osaks. See on see murd 1/3, sealt see murru nimetaja 3. Hetkeseisuga ma tahan võtta sealt ühe tüki ehk 1/3. Ja siin kõrval on mul veel üks pitsa, mis on lihtsalt pooleks tehtud. See on see murd 1/2, sealt see murru nimetaja 2 ja sealt ma tahaksin võtta poole ehk 1/2. Aga kuidas ma nüüd kuidagi mõistlikult kokku loen, kui palju ma siit pitsat võtan? Niimoodi ju ei saa, et ma lihtsalt liidan need tükid kuidagi omavahel kokku. Need on ju täiesti erineva suurusega pitsalõigud. Need pole omavahel päriselt võrreldavad. Mis ma nüüd teen? No ma usun, et te juba teate, et kui meil on matemaatika keeles 1/3 + 1/2, siis tuleb murrud viia ühisele nimetajale. Aga mida see ühisele nimetajale viimine pitsa puhul tähendaks? Mida ma selle pitsaga tegema peaksin? Kas ma panen selle pitsa jälle kokku kuidagi mingiks suureks tükiks või lõikan hoopis väiksemateks tükkideks? Selleks, et pitsalõigud oleksid võrdse suurusega, siis ma peaksin mõlemad pitsad jagama sama paljudeks võrdseteks osadeks. Kui mul on üks pitsa juba lõigatud 3 osaks ja teine juba lõigatud 8 osaks, siis mida ma teen? Kas ma saaksin kuidagi 8 osaks lõigatud pitsa lõigata 3 võrdseks osaks? Ma saaksin lõigata mõlemast poolest 1/3, nii et mul oleks 2 tervet tükki ja siis 1 2-osaline tükk. Aga see pole päris see, et need 2 pisikest tükki pole mitte 1/3, vaid tegelikult 1/2 jagatud 3-ga, ehk me saame 2 1/6 suurust tükki. Siin on kasu ühise nimetaja leidmisest. Kahe murru ühine nimetaja on näiteks nende korrutis. 2 ja 3 korrutis on 6, ehk 6 on nende ühine nimetaja. Vaatame, mis juhtub, kui me üritame jagada mõlemad pitsad 6 osaks.
Kolmeks osaks jagatud pitsaga on väga lihtne. Kõik kolm tükki tuleb lõigata pooleks. Ja kaheks osaks jagatud pitsaga saab ka mõlemad pooled jagame kolmeks. Ja saimegi mõlemad pitsad kuueks võrdseks osaks. Meil ei ole ühtegi imelikku ülejäänud või mitmest väiksemast jupist koosnevat plönni. Ja nüüd see üks kolmandik, mis mul siin esimeses pitsas oli, mitu osa see nüüd on? Nüüd on selle asemel kaks väiksemat pitsalõiku, eks ole? Ehk kaks osa kuuest, ehk kaks kuuendikku. Ja see üks kahendik, see on nüüd kolm väiksemat pitsalõiku, ehk kolm osa kuuest. Ja kui me nüüd liidame need omavahel kokku, siis me saame viis kuuendikku. Need on viis osa kuueks jaotatud pitsast. Kuidas seda veel matemaatika keeles väljendada? Ühe kolmandiku ja ühe kahendiku ühisele nimetajale viimiseks oleks vaja kolmest siin nimetajas saada kuus. Ehk siis korrutada kahega murru nimetajat ja alati tuleb siis samaga korrutada ka murru lugejat. Saame kaks kuuendikku. Ja ühe kahendiku puhul on vaja siis siin nimetajas kahest saada kuus. Selleks korrutame kolmega ja teeme sama ka murru lugejaga. Saame kolm kuuendikku. Ja meil on kaks kuuendikku pluss kolm kuuendikku. Ja nüüd, kuna me märkame, et murru nimetajad on võrdsed, siis me saame lihtsalt lugejad omavahel liita. 2 pluss 3. Ja alla nimetajasse jääb 6. Ja vastuseks saame 5 kuuendikku. Täpselt nagu pitsadega. Nii palju siis meeldetuletuseks harilike murdude liitmise ja lahutamise kohta. Olgu, see oli ilmselt mõne jaoks täiesti elementaarne. Niimoodi, miks sellist elementaarset asja üldse nii pikalt jahuda? Aga tänu sellele me saame nüüd asuda selle kallale, kuidas käib liitmine ja lahutamine algebraliste murdude puhul. Mis te arvate, kuidas see võiks käia? No, võtame, et meil on AB-andiku pluss BA-andiku. Mis nüüd juhtub? Kas me saame lihtsalt liita A plus B ja alga B plus A? No, kui harilike murdudega ei saa, siis miks peaks algebraliste murdudega saama? Tegelikult ongi nii, et algebraliste murdudega käib kõik sama moodi nagu harilike murdudega. Täpselt sama põhimõte. Liitmiseks ja lahutamiseks on vaja viia ühisele nimetajale. Ehk kui meil on AB-andiku plus BA-andiku, siis meil on vaja leida miski, mis oleks nimetajate B ja A ühine nimetaja. Ja selleks sobib näiteks A ja B korrutis AB. Viime mõlemad murrud sellele ühisele nimetajale. Selleks laiendame murdu AB-andiku A-ga. Ehk meil on A korda A jagatud B korda A. Ehk A ruudus jagatud AB. Ja laiendame murdu BA-andiku B-ga. Ehk me saame B korda B jagatud A korda B. Ehk B ruudus jagatud BA-ga. Aga BA on ju võrdne AB-ga. Ja mis me siis saame? Me saame A ruudus plus B ruudus jagatud AB-ga. Ja ega me siin eriti midagi rohkemat teha ei saagi. Rohkem seda avaldist lihtsustada pole võimalik. Mis tähendab seda, et kui meil on päriselus selline avaldis, siis me lihtsalt arvutaksime iga kord selle nii-öelda eeskirja järgi eraldi välja. Sõltuvalt siis sellest, mis on selles avaldises A-väärtus ja mis on B-väärtus. Ja täpselt samamoodi toimetaksime siis, kui meil oleks lahutamine. No näiteks oletame, et meil oleks avaldis x plus 1 jagatud y-ga miinus 2x jagatud 3y-ga. Mis siin siis teha tuleks? Kas nüüd saame lihtsalt lahutada lugejad omavahel ja nimetajad omavahel? Ei saa. Siin tuleb jällegi leida murdudele ühine nimetaja. Seekord on mõlemas nimetes midagi ühist, on sama muutuja y. Siin meil pole isegi vaja korrutada y-it ja 3y-it omavahel. Me ju näeme, et kui esimese murru nimetajas olevat y-it korrutada 3-ga, saaksimegi 3y-it. Ehk siis laiendame ainult esimest murdu 3-ga ja saame avaldise sellisele kujule. Ja kuna nimetajad on ühised, saame ja siit omakorda saame sulud avada. Ja mis võimalust me siin veel näeme? Ai kui hea, saame siit ju veel 3x-ist lahutada 2x-i, saame ühe liikme vähemaks. Ehk 1x plus 3 jagatud 3y-ga. Ehk x plus 3 jagatud 3y-ga. Ja see jääbki meil vastuseks. Rohkem me lihtsustada ei saa. Noni, mis sellest videost meelde võiks jääda? Me kordasime üle, kuidas käib harilike murdude liitmine ja lahutamine. Ja õppisime seda, et algebraliste murdude liitmine ja lahutamine käib samamoodi kui harilike murdudega. Ehk kõige olulisem on viia murrud ühisele nimetajale, siis on võimalik liitmis- ja lahutamistehteid teha. Kui nimetajas on midagi erinevat, siis ei saa liitmisega lahutamistehteid teha. Enamasti tähendab ühisele nimetajale viimine murdude laiendamist. Ja nii ongi. Aitäh vaatamast ja kohtumiseni!